Desde Tiro Casero queremos contarles que este sábado celebramos 50 programas con la calificación final de Viña 2023. Además, todo el detalle de las noticias de la música, los nuevos lanzamientos y nuestro ranking nacional de Así Suena Paraguay. Además, brindaremos por muchos programas más en el aire de Noticias de Hoy 1 y por Spotify. Les esperamos este sábado a las 11 de la mañana con 50 minutos en Así Suena Paraguay, programa número 50, por Spotify y Noticias de Hoy 1. Les esperamos y que lo disfruten.